Atıluv sesleri ile rey berüv. Böyle şaraitte Donetsk vilâyetiniñ Marinka qasabasında saylavlar keçti. Duşman ukrain arbiylerine qarşı provokatsiyalar yapıp, olarnıñ noqtalarına bir qaç kere ateş aça. Buña baqmadan, bölgeler çalıştı, er kes, em arbiyler, em de adiy vatandaşlar rey berdi. Sıñır safı aqqında İgor Medelân tarif etti. Pencereler çuvallarnen qapalı, sınıq camlar ve qırılğan duvarlar. Bu Marindaki mektep, mında prezidentni saylaylar. Jili, umirâ, eto vsö. Tınçlıq içün rey bermege keldim. Demokratik memlekette yaşaymız, qanunlarnı beceremiz. Marinkada saylav bölgeleri vaqtında açıldı, er şey tınç keçti. Явка нормальна, зараз уже 40%. İnsanlar kele, şimdilik 40 fayızı rey berdi. Davalar çıqmadı, er şey tınç, insanlar kelip saylav borcunı becere. Mında arbiyler de rey bere, olar bir-birini nevbet ile cebede deñiştire. Своєчасно відкрились, порушень Vaqtınca açıldıq, bozuvlar olmadı. Birinci turda kibi insanlar arbiy noqtalarında bir-birini deñiştirip kele. Aqşamğace er kes yetişir, dep tüşünem. Kün devamında Marinka civarlarında atış sesleri kele. İşğalciler bir qaç kere provokatsiya yapa, granata ve mina toplarından ateş açalar. Було пару приходів. Bir qaç kere ateş açtılar, körgeniñiz kibi duşman tınçlıq añlaşmalarını boza. Biz provokatsiyalarğa cevap bermedik. Olar gizli, gizli çalışa. Ukraina arbiyleri provokatsiyalarğa cevap bermediler, amma er daqqada qarşı çıqıp ukrainalılarnıñ demokratik saylavlarına aqqını qorçalamağa azır ediler. İgor Modelân, İmran Useinov, Aleksandr Prozorov, UATV.